Gatungan exclusive nino final. Gatungan exclusive final. Dire lang tas layo mga idol. Ilan ta mo plaster dito sa starting gate kay maura gyapon magkuan gyapon. Magka-bad start gyapon. Relax brownie, relax brownie. Dire lang ta pahipi lang tas likod dapit kay pabor speaker. Right, usbon ko, Gatungan exclusive final. Doara, bomba. Final, Gatungan exclusive 6 lap. Okay, 6 lap na, 6 lap. Gatungan exclusive 6 lap. Grabe, mga paglupat. 6 lap. Ayaw mo dia patakan dengan